Tajuśku, tam je oczy popękali. Ta nie, Klaus, ta ty oczadział, w Battlefielda 4 grasz? O! Witam państwa bardzo serdecznie. To ja, Niklaus, to jest Battlefield 4. Dlaczego w niego gram? Nie wiem. Mogę wam tylko powiedzieć, że możecie sobie go kupić na G2A za 30 parę złotych. Link będziecie mieli w opisie, nawet wam zrobię unikalny link referencyjny. Takie rzeczy tylko i wyłącznie u Niklausa i tylko i wyłącznie u Niklausa. 3% taniej z kodem Pieron. Nie no, a tak mówiąc, jak to jest Nic nie widzę, nic nie widzę. Jaka jest sytuacja, moi drodzy? Godzina 16, poniedziałek, siadłem, zerkłem na pulpit i powiedziałem tak. Co mogę zrobić ze swoim życiem w tym momencie? Mówię tak, zostało nam 2 tygodnie roku 2015. Nic ciekawego już nas w tym roku nie spotka. Z perspektywy growej, niestety, albo stety, zależy jak kto uważa. Wszystko, co ciekawe, będzie się działo w roku kolejnym, 2016, ale to będzie dobry rok, ale o tym myślę, zrobię takiego vloga, o tym na jakie gry czekamy, jakich gier wyczekujemy, co nas tutaj jara, na co ja czekam, zapytam was, na co wy czekacie, także o tym jeszcze pogadamy. W tym momencie pozostaje grać w to, co leży odłogiem, czyli na przykład w BF-a. I w ogóle zdradzę wam info, o którym może jeszcze nie słyszeliście, chociaż jeżeli siedzicie trochę... Jeżeli jesteście, że tak powiem, w branży, w temacie, to na pewno wiecie, że pojawiło się info a propos Battlefielda 5. Poszło info na Twitterze od jednego z panów ze studia, który powiedział, że Battlefront się narodził, Battlefront już jest z nami, także teraz pora brać się za nowego Battlefielda. I są plotki, ale jest to niepotwierdzone info, że będzie to Battlefield w realiach II wojny światowej. No, wiecie. Nadzieję dobrze mieć, nadzieja to trochę jest matka tych głupich i puklatych, nie? Wygraliśmy, także pięknie. No i słuchajcie, i teraz co? Wychodzi info, no, to, że Battlefield wyjdzie, następny, to nie trzeba być po politologii, ani socjologii, ani być znawcą od trendów gier komputerowych, żeby wiedzieć, że ten Battlefield wyjdzie, bo to było pewne. Rzekomo ma być premiera pod koniec przyszłego roku 2016. Powiem wam, jeżeli oni chcą zrobić w rok grę, no to można się domyślać, że ona będzie bazowała mocno na tym, co już mają, że będą tylko zmieniać tekstury. Bo umówmy się, że w rok nie da się spłodzić za bardzo jakoś tytułu, powiedzmy, od podstaw, jakoś tworzyć go od początku, jakiś całkowicie coś nowego tworzyć. Także powiem wam, że gdzieś tam jakiś ogienek tej nadziei się tli, że to będzie właśnie ten Battlefield w realiach II wojny światowej. No powiedzmy sobie szczerze, wystarczyłoby pozmieniać tekstury, wystarczyłoby pozmieniać teksturki, porobić mapy, współczesne modele broni zastąpić modelami broni z okresu II wojny światowej i mamy grę cudowną, piękną, w którą bym grał ja, w którą gralibyście wy na pewno. Naprawdę według mnie nie warto nawet by było, znaczy nie ma jakiejś konieczności na przykład robić zmian w silniku graficznym, bo to co widzimy w Battlefieldzie 4 i to co na przykład widzimy w Star Warsach w Battlefroncie, no tutaj oprawa graficzna, co by nie mówić, czy ktoś lubi BF-a czy nie, to trzeba stwierdzić jednogłośnie, że oprawa graficzna tutaj po prostu jest bardzo, ale to bardzo solidna. No, jeżeli mamy komputer taki, który pozwoli nam tu na grę w najwyższych detalach, czy choćby w wysokich, no to tu po prostu no, poziom oprawy graficznej jest bardzo, bardzo wysoki. I to jeżeli chodzi o jakość tekstur, jakość oświetlenia, wszystkich efektów, animacja postaci, no to tutaj wygląda świetnie. Także wyobraźcie sobie, że z tą jakością grafiki mamy grę w klimatach II wojny światowej. No, ja jak pomyślę, to mi się aż ciepło robi. Na sercu oczywiście. Wyłącznie. Ale ja wam teraz zrobię. Aha, nikogo tam nie ma. Okej, przesadziłem. No, moi drodzy, gralibyście. Przyznajcie się, nie mówcie, że nie. Bo wiem, żebyście grali.
ja bym grał jak głupi. Jak to się mówi, to by było coś pięknego. Jeszcze jakby to była gra, powiedzmy, w takim troszkę bardziej, jakby to powiedzieć, klasycznym wydaniu. Coś na przykład a la Battlefield 2, tylko w klimatach II wojny światowej. Albo jak ten pierwszy BF, tylko po prostu na współczesnej wersji silnika z destrukcją otoczenia. Nie musiałaby być jakaś ogromna... stykłaby taka jak jest tutaj, nie? No i jakby jeszcze się udało, żeby ta gra nie musiała być grywalna dopiero jakieś pół roku od premiery, jak to miało miejsce w przypadku Battlefielda 3 i 4, czyli no przez długi czas po premierze niestety grać się za bardzo komfortowo w to nie dało. Także wypadałoby, żeby wreszcie nauczyli się na błędach i żeby to można było z tego czerpać przyjemność już od... No, może nie będę szalał i nie powiem pierwszych dni od premiery, ale przynajmniej pierwszych tygodni. To tutaj, jeżeli chodzi w tej materii, to z tymi grami ostatnimi czasy u nich jest troszkę słabo. Będzie trójeczka. A, jest trójeczka! Niklaus nie wychodzi z wprawy, a to jest, moi drodzy, wszystko nagrywane live. W sensie... Ojej, no wiem, że konwencja genewska, ale my nie są w Genewie. Nie chodzi o to, że to jest nagrywka z hitboxa, bo to nie jest. Tylko po prostu ja to sobie wszystko nagrywam w OBS-ie i od razu tak jak to nagrałem, wrzucam to na YouTube'a. Także moi drodzy, to są prawdziwe emocje. Są prawdziwe, autentyczne emocje. Ja tutaj naprawdę gram. Ja tego potem nie renderuję, nie tnę, nie przycinam, nie reguluję głośności dźwięku, nie robię śmiesznych niebieskawych filtrów, ani nic z tych rzeczy. To wszystko jest, moi drodzy, surowy materiał. I tak jak to jest... Mówię jak jest. Mówię jak jest. Mówię i szczelam jak jest. To jest wszystko tak jak się dzieje naprawdę. Nie ma tutaj żadnych przekłamań, żadnych oszustw. Jeżeli będę tu ginął cięgiem, albo jeżeli mi się nie będzie udawało, jeżeli będę przeklinał, jeżeli będzie się coś takiego działo, to wy to wszystko zobaczycie. To wszystko jest live. No, idzie mi wyjątkowo dobrze. Idzie mi wyjątkowo dobrze, na tyle, że odblokowałem sobie do mojego ukochanego AN-a. To się nazywa AN. No i na przykład wiecie, na przykład teraz na YouTubie bym zrobił cięcie i wlazł na Wikipedię i sprawdził, nie? Ale ja tego nie tnę, to jest nagrywane tutaj i za to dajcie łapkę w górę. Bo mi się należy, należy mi się, nikomu się nie należą te łapki, tylko mi. No żartowałem, nie? Ale możecie łapkę w górę zawsze na propsie, bo to zawsze wiecie, jak te filmy są dobrze załapkowane, to one tam, YouTube je gdzieś tam winduje wyżej w tych wynikach wyświetlania i film ma większą szansę na bycie obejrzanym, więcej ludzi się pośmieje, ja więcej pieniążków zarobię, będę bardziej zadowolony i wszyscy będą bardziej szczęśliwi. Ergo. Cogito ergo sum. No, a wracając do tego Battlefielda, no to powiem wam, że to jest tak. Chciałbym... Chciałbym, żeby tak było. Chciałbym, z całego serca naprawdę chciałbym, żeby była ta II wojna światowa, bo stęskniłem się za tą tematyką niesamowicie. Ale niestety, na pewno pamiętacie sytuację, kiedy zapowiadano nowe Call of Duty. No w tym momencie już nie nowe, bo już je mamy, chodzi tutaj o Black Opsa 3. I kiedy on został zapowiedziany, to poszła taka fama, jak to się mówi, kiedy jeszcze nie było wiadomo dokładnie co to będzie, było tylko wiadomo, że nadchodzi nowy kod i... O, z noża! Great! Że wychodzi nowy kod, wielu ludzi mówiło... Wielu ludzi mówiło, że to prawdopodobnie będzie World at War 2. Czyli, że będzie powrót do II wojny światowej. No akurat World at War 2 nie było moim ulubionym Call of Duty. Miał tam wiele takich elementów, że jeżeli ktoś ogarniał troszkę historię II wojny światowej, to go tam raziło, w sensie niezgodności historyczne, wiecie, no tam zima w Stalingradzie, a Niemcy w krótkich rękawkach, jakieś tam tygrysy królewskie, których w Stalingradzie nigdy nie było i tego typu shity. Jestem pierwszy. Za to można dać kolejną łapkę w górę, znaczy kto jeszcze nie dał, bo dwóch nie idzie, nie? Także tego się po prostu, to mi się... No! Gin! To mi się nie bardzo podobało. To mi się nie bardzo podobało, ale mimo wszystko na wieść o nowym Call of Duty się ucieszyłem. Co się okazało? Okazało się to, co jest, czyli nie otrzymaliśmy
nie otrzymaliśmy World at War, otrzymaliśmy Black Opsa 3. No, na pewno wiele osób się z tego faktu ucieszyło. Ja nie jestem jedną z tych osób, Black Opsa 3 nie nabyłem. Raczej tego nie zrobię, nieszczególnie mnie to kręci. Kurde, wygryzł mnie z tej pozycji, trzeba szybko odrabiać. Ale jak na takie nawijanie, to myślę, że i tak nieźle mi idzie. Mogłem sobie laser zamontować, zapomniałem. No i się okazało, że to nieprawda. Także teraz powiem wam, że w ramach tych plotek, że to może być Battlefield w klimatach II wojny, byłbym ostrożny, po prostu byłbym ostrożny. Gdzieś tam iskierka nadziei się tli, aczkolwiek, no, szkoda, żeby to była... Wiecie, no, potem jest jednak zawód, nie? O, powiem tak, jeżeli już by to nie miało być to w klimatach II wojny światowej, to bardzo by było fajnie, jeżeli byłaby to kontynuacja Bad Company. Jeżeli by to była Bad Company 3, to również bardzo, bardzo bym się cieszył. Aczkolwiek ta druga wojna to jest to, nie? To jest to. A! Cisnemy! Cisnemy! Lecymy do boju! Wszyscy giną. Mikołaj na prowadzeniu przeskakuje płotek. I koniec meczu, moi drodzy. Ależ to były emocje. Był krótki mecz, ale bardzo treściwy. I fucking team balanced at end. No cóż, trudno, mój kolego. Zobaczymy, czy tu się coś działo wbić. Awansowałem w lidze światowej na 3. poziom. No, troszkę tutaj poszło, prawda? Mikołaj skończył drugi ze statystykami 20 zabójstw, 5 zgonów. Myślę, że to jest całkiem spoko wynik, szczególnie, że w BF-a nie grałem dłuższy czas. Jestem zadowolony. Czyli skill się nie traci, moi drodzy. No. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym info o Battlefieldzie 5, jak się na to zapatrujecie, czy też macie nadzieję na drugą wojnę. Przypominam wam, że niedługo za jakiś czas wychodzi dodatek do Battlefielda, gdzie będzie odświeżona mapa z Battlefielda 2. Nie pamiętam teraz nazwy, ale ma to być największa mapa w Battlefieldzie 4, także na to czekamy, tym bardziej, że on będzie za darmo. Będzie za darmo, czyli coś niespotykanego. Dobra, ja wam tutaj rzucam te moje napisy. Tutaj możecie sobie to wszystko zobaczyć. Ale bajery w tym OBS-ie, nie? No. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Słuchajcie, widzimy się na live'ach. Zapraszam na Hitboxa, widzimy się na YouTubie. Trzymajcie się. Pyrsk.